Pamiarsa, penincapan pajak pertambahan nilai PPN 12% sampun kamargiang ngawit Januari warsa 2025. Yadiastun wantah katibakang ring widang ayah-ayahan miwah barang wah, penincapan PPN 12% taler mawasana ring kasidan krama matumbasan sayan andap. Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo Bali I Nengah Nurlaba nguningayang panincapang PPN 12% sane sampun kamargiang mawasana ring panincapang arga barang sane ngawinang kasidan krama matumbasan sayan andap. Napi malih kahanan ekonomi krama durung kajantenang becik, satios daya beli andap dane taler nyantenang kahanan global durung mamargi becik. Panincapang PPN 12% satios mawasana ring kasidan krama sajeroning matumbasan taler mawasana ring kahanan ekonomi ring makatah widang, rumasuk widang UMKM miwah widang pariwisata sane kaandelang pinaka motor penggerak perekonomian Bali. Ya, kita harus menghormati dan menghargai apa yang sudah merupakan satu keputusan kita bersama, ya, utamanya yaitu pemerintah, pengusaha dan tenaga kerja. Jadi sudah disepakati kenaikan daripada PPN ini. Tetapi harapan kita, semoga pemerintah benar-benar memperhatikan daripada masyarakat kita, utamanya dunia usaha, supaya nantinya tidak menimbulkan hal-hal yang tidak kita inginkan. Ya, memang kalau orang namanya kenaikan aja itu sudah pasti ada pengaruhnya. Apalagi sebetulnya sekarang situasi kondisi ya, baik di negara kita, di Bali juga ya, perekonomian sebenarnya belum baik-baik ya. Tetapi astungkara ya, kalau boleh dibilang Bali dengan pariwisatanya ya bisa, apa, menerima ataupun mensyukuri daripada apa yang telah kita nikmati bersama di akhir tahun dan tahun 2025 ini. Panincapang PPN 12% kaaptiang nenten sayan ngawi kaon parikrama widang usaha miwah ekonomi Bali. Widang usaha kaaptiang setata mamargi becik mawinan prasida mungkah genah pakaryan tur ngirangin wilangan pengangguran ring Bali. Sukma Bali TV.